Abany'ishengyero aba baahika aha katare ahari shaaha itaano z'akasheeshe kandi baaba baine abeebembezi ba City Council nka Robert Mugabe Kakyebezi hamwe na RCC wa Mbarara City, Colonel James Mwesigye hamwe n'abandi bakuru nikwo kutandika kurambura. Bwanyima y'okurambura nikwo kushanga bamwe aha bashuubuzi abatakatungire buju abaaba babarindiire aheeru barikwenda kumanya ahabwaki tibaakatungire buju. Eka emwe ekazamu emidaara mushanju, munaana, mwenda, eka emwe, kwonka itwe bakatwima emidaara. Nikwo abany'ishengyero kushaba abashuubuzi abaine okwetumbiita kwabo ahabw'obutatunga buju kubabuganaho omu kanso ya Mbarara okubahurikiriza. Abantu abu tutaireho abakwebembera Fruits nibamanya, nimbamanya, kwonka tinkumanya enshonga ahu erikuruga. Buri bakuhandiika eiziina ryangye nshanga bari nagye. Lisiti eshohwire nyomwazyo nibatugira ngu we are absent land absentee landlord kandi tutwire turikushashura ground rent kwiha kare na kare na risiiti baaba nibazenda tuziine tuziine aha so twenda kubuuza fate yaitu neeha? Ahabw'enki nombinga aha shaaha ya muheru? Naatandikire naiwe okabona kukonsidaringa okabona kukonsidaringa ou waashangiremu. When you are resettling people, this landlord must be given space. Onzima Godfrey, chairman w'akakiiko aka arikugarukamu abashuubuzi, yagira ngu omuntu owabaire ari landlord omu katare ashemereire kuba natunga akaju okurugiirira aha ngyenderwaho eyashohoziibwe. So RCC, Town Clerk and Mayor, I think let's use the documents we have. These categories of people, let's, let's not close our eyes and act in any ordinary way when we are government officials. Yaayongyera yaashoboorora ngu omuntu weena ou kanso yaahandiikire barikuza kufuruka kwonka ataragiire mu Independence Park tikikumwihaho obugabe bw'okutunga akaju. Because when you are removing him away from there, you said leave me space, I'm going to do construction here. But once I finish, you will come back. Whether this person didn't relocate to this market, whether what, you already had an agreement with him by registering him. Challenges zoona twazireeba, ebizibu byanyu twabihurira kandi byaza kukorwaho. Mbwenu turekye kwerarikirira, tuhuumure ahabw'okuba yaashoboorora abashemereire kubikora. Akakiiko kayoreka obutashemererwa na puraani y'akatare oku kayombekirwe ngu ahabw'okuba kafunzire. Which kind of market is this? Engineer whoever designed that market does not deserve to be called a designer. And these are people we should avoid as government to provide service for our people. Akakiiko karagiira Meeya hamwe na City Clerk okuha abantu abataratungire buju kandi eki ngu bakikore aho n'aho. Ndi Adolf Ayoreka ahabwa TVS.